Baik, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua. Selamat berjumpa kembali bersama saya Gary Firmansyah. Hari ini kita membahas topik dalam mobile application. Untuk sesi 11 mengenai Introduction to Mobile Computing. Jadi kita membahas dari mulai sini, mobile versus wireless. Wireless define a way to connect two or more device to each other. Ini versi mobile itu ada cellphone, pager, electro calendar. Wireless itu infrared connection, bluetooth connection, dan wifi connection. Jadi kita bisa berkomunikasi lewat mobile, yaitu lewat cellphone, pager, elektronik, atau lewat wireless, infrared, bluetooth, dan wifi connection. How does mobilization change the type of service? Quality of service may vary during connection. Jadi QoS ataupun layanan yang kita dapatkan lewat mobilization itu sangat dipengaruhi oleh bandwidth, delay, sama reliability. Kemudian ada juga pembahasan mengenai security issue, must consider man in the middle, loss stolen client terminal, loss data, context sensitivity, itu pun juga menjadi hal yang menjadi perhatian kita. Mobile content. User rate of the internet and mobile phone are high in the same country. It seems that this technique spread all over the world hand in hand. Developing in HTML for web is soon going to be as sexy developing in COBOL for the IBM S360. Jadi membuat HTML di web itu sama seperti membuat program COBOL di IBM S360. Tentu teman-teman tidak tahu IBM S360 itu seperti apa. Jadi zaman dulu itu ada sebuah mini komputer namanya S360. Pada saat orang membuat membuat program dalam bahasa pemrograman COBOL itu terasa wah keren gitu kan pada saat itu. Jadi membuat aplikasi COBOL di IBM S360 sama seperti membuat programming HTML di web. Jadi kalau kita membahas mobile content itu, di sini disebutkan if a user doesn't get positive user experience, he or she will disappointing to the whole system. Jadi kalau tidak ada, kayaknya susah, kayaknya repot, gambarnya nggak jelas dan segala macam, maka akan dari awal orang sudah kecewa terhadap sistem tadi. Jadi di sini disebutkan not just your service or terminal but also everything in the between. Instead of design for presentation, you need the design for the whole user experience. Jadi tidak hanya perlu yang canggih-canggih, tapi kalau canggih, untuk dapat canggih itu kita harus download lama, tentu user juga jadi apa? Males menggunakan aplikasi tersebut gitu kan. Data connection made with mobile terminal differ from connection made with PC. You are not just browsing in the web, but you need or want something. Users are not interested to have web everywhere, they just want the data. Jadi ya kita tidak hanya butuh browsing saja, tetapi kita butuh data. Pada saat kita running sebuah aplikasi e-commerce misalnya, kita tidak perlu melihat tampilan yang canggih-canggih. Yang penting, oh ada uang saya akan transfer kemana dan segala macam. Mungkin user interface-nya terlihat sederhana, tapi goals-nya adalah data kita terkirim dengan sempurna, orang yang menerima itu konten itu sampai, itu menjadi hal yang utama pada saat mobile content tadi. Development of the mobile service. In the first phase, engineer try to think what could fit into 660 character. Jadi pada era awal itu, zaman SMS kalau tidak salah ini, kita harus
memikirkan konten apa yang bisa kita berikan dalam 160 karakter tadi. The second phase was translating existing web service to mobile terminal. The third one is create new service to mobile terminals. Itulah, jadi fase-fasenya seperti itu, dari mulai bagaimana mengirimkan konten dalam 160 karakter kalau kita kirimkan lewat SMS. Kemudian fase berikutnya bagaimana mentranslasikan existing web yang ada ke dalam mobile, karena kan Anda bisa bayangkan perangkat PC kita dengan layar besar tadi harus ditampilkan di layar smartphone yang kecil. Tentu beberapa informasi bisa menjadi hilang, oleh karena itu konten-konten tertentu malah jadi berantakan pada saat kita browsing di smartphone kita. Developing of the mobile computing. The era start when people become crucial. The first phase was nomadic computing. It wasn't anymore enough to share data between coworker at the office. The mobility of the people, data access were the key element. Itu yang jadi hal perlu diperhatikan oleh kita. Itu mobile computing tadi. For nomadic computing, the data access include communication, personal information management, information access, and temporary storing of modified data. Note that the mobility of computing device are not necessarily required, but mobility of the data and user profile. Jadi hal utama pada saat computing itu seperti itu. Kemudian development of the mobile computing. Jadi pada saat development mobile computing, the second phase was through mobile computing. User require that are able not just to be mobile but also perform data processing tasks while moving. Seperti itu. Kemudian development of mobile computing, originality the true mobile computing had two main reasons: wireless access to network and management of rapidly changing personal data. Baik, itu saja dari saya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.